Desde el año pasado, la Fundación La Iguana empezó un intenso trabajo para transformar un parque en el redondel ubicado entre la ciudad de Las Sauces, en el norte de Guayaquil, y convertirlo en un bosque donde están sembradas más de 140 especies nativas, algunas de ellas en peligro de extinción. Lo que hemos hecho dentro de Fundación La Iguana por estos últimos 13 años ha sido investigar para descubrir y llegar a desarrollar una metodología única, que es la metodología BUN, Bosques Urbanos Nativos, que puede recrear ecosistemas completos. En este bosque renaturalizado, conocido como Antonio Parra Velasco, están sembradas especies que forman 4 ecosistemas, donde están utilizando técnicas que permitan transformarlo en un espacio de restauración ecológica que beneficiará a todos los habitantes de este sector del norte de la ciudad. Podemos regresar los bosques nativos a las ciudades y podemos trabajarlos de diferentes maneras. Podemos recrear la zona de manglar, podemos recrear las zonas riparias, que son las zonas de las riberas de los ríos, donde prácticamente ya no queda vegetación nativa. Podemos recrear el bosque seco tropical y en este espacio pueden venir y visitar y conocer 4 ecosistemas característicos y originarios de la ciudad y el cantón de Guayaquil. Este espacio estuvo tomado por delincuentes y consumidores, lo que les ha obligado a tomar medidas de protección, por lo que cuentan con guardias de seguridad y policías metropolitanos, además de un cerramiento metálico que se espera no sea permanente. Estos espacios sirven, son ecosistemas funcionales, son ecosistemas que nos dan servicios como producción de oxígeno, que capturan carbono, que capturan los materiales pesados que están en el ambiente. Para socializar el proyecto, se han realizado al menos 8 ferias desde junio del año 2024 y en los próximos días seguirán las visitas de estudiantes de escuelas y colegios de toda la ciudad para concienciar a todos los guayaquileños sobre la importancia de proteger las especies nativas de nuestra región. Leonardo Flores, TC Televisión.